La démocratie américaine a fonctionné. Quels que soient les reproches qui peuvent lui être légitimement adressés, les votes ont été comptés et un président a été élu. Ceci démontre, si c'était encore nécessaire, et de manière éclatante, que la démocratie demeure le seul moyen efficace que les sociétés humaines ont inventé pour fonctionner dans des temps plus qu'incertains de turbulences, tensions et conflits exacerbés. Cet outil précieux se révèle capable de survivre aux crises et aux contestations. Grâce aux institutions qui assurent sa pérennité, elle permet de continuer à faire société, à partager un même territoire et une même histoire. Mais la démocratie ne saurait donner un chèque en blanc à une majorité victorieuse pour imposer sa loi et humilier une minorité vaincue. La bonne santé d'une démocratie se mesure à la place qu'elle donne aux perdants et aux invisibles. Une démocratie qui ignore les minorités fabrique ipso facto un fort ressentiment contre elle-même, un poison qui la ronge de l'intérieur. Pour ce faire, les institutions ne se suffisent pas à elles-mêmes, elles doivent s'incarner au travers d'hommes et de femmes qui font exception par la qualité de leur humanité. Et c'est bien en ce sens que Joe Biden et Kamala Harris portent en eux, sur eux, un espoir immense et une tâche difficile vis-à-vis des partisans du sortant. L'un porte une expérience de vie tellement dense et douloureuse aussi que sa compassion, animée par sa foi chrétienne affirmée, fait signe vers une autre manière possible d'exercer le pouvoir, en refusant l'humiliation de l'adversaire et en appelant à la collaboration des contraires. L'autre, par son engagement constant en faveur des femmes, des Africains américains, des exclus du système capitaliste et de la justice sociale, fait signe vers une autre manière d'exercer la démocratie et de faire des choix économiques. Si la grandeur d'une démocratie se mesure à l'attention qu'elle porte aux plus petits, sans doute que les grands hommes politiques se mesurent à la qualité de leur humanité.